Terong kinakban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagantabay ka mo sa OKPM, miyembro ka na KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. 9 na minuto bago alas 7 ng aga. Ano daw banwan? Ang pagdisarolyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan? Sa 97.5 Bangon OK FM. Mga tugang, good morning. Inipon sino ng amigo sa radyo si Dave Duliano, digdi sa halipot na programang Ano daw banwaan. Bakunang makangalas ang pagparabalik-balik kan mga darakulang politisyan digdi sa lugar ta, digdi sa Bicol Region, partikularmente sa Camarines Sur. Ninulita duman sa mga may plano para sa 2022, iyo siguro ini ang tamang timing kan pagbisita sa mga lugar na nagulpi ka na kalamidad. Ta next year baga, filing na kan COC. Ay kung sinda nakabisita ko niyan, at least sa pag-filing na, medyo narorumduman pa sila kan publiko. May mga politician man sigurong sincero kan sa inang pagtabang, igwa man ng politician na naghahalat ng karibay kan sa inang pagtabang. Kaya baga may mga senador, may mga congressmen, na kung dahil man aktual na nakaabot sa tuyang lugar para personal na darawon ang tabang, naghahanap na sana sila ni mga representanteng pwedeng magdarakan sa idang ayuda digdi sa Bicol Region. Ay timing na timing, natapos pa sana ang mga kalamidad, ang lugar taan sa Rosa Nagulpi. Kaya lang, iyo daw talaga ni an sukulan o barometro kan mareraya na serbisyo. Tagabos baga nag-opreser ning maray na serbisyo. Ano yan, pag nakapadara ka ng pirang ribong sako ng bagas, mga dilata, mga noodles, iyo na yan ang sukulan. Kana pagiging maray mong public servant, mayo na lamang ibang pagi para madeterminaran na kung sagot sa ang kakayahan mo mag-serbi sa mo mga kaymanwa. Palibasa, inagyan kita ng kalamidad, sa pagtubod ta, makatao ka ng bagas sardinas, okay na. Dahil tapig iisip si permanenteng solusyon sa problema, makatao ng pirang yardang trapal, pirang pidasong kukulamber, pirang kilong pako, yun na nga, nagtabang na nga ako sa mga kaymanaw akong interong napirwisyo ka na kalamidad. Kundi iyo siguro yan ang kaya nindang i-opresir sa mga kaymanaw at tao, kinayan. Ang problema, may mga LG yung dendata. At tinawan mo na ng bagas, tinawan mo na ng noodles, tinawan mo na ng sardinas, de pa ura-uradang ipapanao sa sarayom pa. Ihahalat ka na tamang timing sa paggalibot-libot ninda sa panahon ng karampanyahan. Kaya si mga mapuputing bagas, binurukbok, nagbarata, sa kaitatao. Si mga sardinas nag-expire, nagpurutok, sa kaitatao. Si Rimana, si mga noodles na naging malumya na dahil na pwedeng pakinabangan ka ng tao sa kaitatao. Siguro magkaigwa na kitang leksyon kan bagyong riming baga, na itong mga kaymanwata sa Pampanga, tinawang kita ng tunituniladang alang nasira, tunito niladang mga canned goods,
sa kaiba pang pagakan, ipig para sa raray, naaraman tanan sa nabaga, nagkuana na yung bakota, itinalbong na dyan sa likod ng Kapitolyo, itong mga nagkaralapang ayudang itinaw sa tuya, kan mga kaimano atas pampangga. Inian mandatang gibukan mga LGU, na imbis bagang ipanaw na urada ang mga epektos na darakan mga politician na nagsakripisyo man na maduhulang kita, tatagoon ta pa, sasarayon ta pa. Ta ihahalatang maggalibot-libot na magkampanya sa tuyong mga kandidato, ta kung mayo kitang ikataw di adimuhana. Dai na kita maghalat na ang mga mapuputi, mga tultul na bagas, ipanauta ng uro-urada, dahil tanahalot na buruk-bukon yan, magkaralapa, sakata ipapanao, kung dahil na pwedeng pakinabangan kang tao. Ano daw banwan? Ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kat aldaw. Ang pagkua kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan? Sa 97.5 Bangon OK FM. Gusto ko, okay ka. Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko.